Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Migdalayang tinapi at alak, Melchizedek, haari ning Salem. Ang tinaning pari niya ning Diyos at kakatas-katasan nga ng pepanuanan kang Abraham. Mananasan ng i-Abraham, panuanan niya ning Diyos sa kakatas-katasan, amiglalang king banwa at king yato. At mipuriya sana ing Diyos, akakatas-katasan, amin niya tagumpe keya, laban king keyang kasalang. Kanita, pigkalob ng Abraham kang Melchizedek, ing si kapulo ning sablang banyan, akeyang asamsam. Ing amano ning Ginoo. Sinabi na ning Ginoo, king ari akana akong Ginoo, luklok ka king banda kong wanan, ang king agawa ko lang dalpakan mong bitis, dingkekang kasalang. Manibat king Sion, ing Ginoo kay kayang palawakan, ing gabuna kay kang sasakupan, kasalang king kayang kayupayan, kay kayang ipailalam. King Aldo, arapan mula ring kay kang kasalang, ding memalin magkusalang ikaing karelang saupan. Ibat king sagradong bundok, ding kayanakan, datang lang anting ambon, ning abak, ban keka makiyagom. Ing Ginoo keka ating yang pangako, at iti enabaywan, nga na, pari ka kapilanman, king pangapari ng Melchizedek, karin ka mabilang. Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat San Pablo, karin kapulungan, king Korinto. Ing turo abinye ko kay kayo, tinggap ko na naman king Ginoo. King ing Ginong Jesus, kanitang benging mi pagtaksilan niya, king wane ing tinape, pe pasalamat ya king Diyos, pe miraso na ing tinape at ngana. Iti ing katawan ko amidawon para kay kayo, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Antimurin, kay batdang mengan kinuwane ing kopa at ngana. Iting kopa yang simbolo ning bayong kasunduan ning Diyos, amitatakan king kanakong daya. Balang minom ko kaniti, daptan nyo bilang kapigaganakan kanako. Uling balang mangan ko kaniting tinape, at minom ko kaniting kopa, babali tayo ing kamatayan ng Ginoo, ang aking datang iya. Ing amano ning Ginoo.
Ingino manatili ke kayo, at kekahan timuri. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Tinggap ng Yesus ding kerak la na tao at selitana nala tungkol king keryaning Diyos. At pepakayapan o ring sablang sukat pakayapan. Inyang malapit ng lumbog ingaldo, ding labing aduang alagad lepitan de Jesus at sinabi rakeya, palakwan nyo no po ring tao, ban mi puntahala ka ring balen o baryong pakalapit, balang manakit apanganda at apit tudturan, uling mi kekelangan iting lugal. Dapat nga ng Jesus karela, ikayo mismo adin ninyo lang apanganda. Ngarang may kibat, limala mo pong tinape ang pongadwang asanding bakal mi. Buri mong mako kami bansaling pamangan para karing dakalataong dete. Alang ating mga 5,000 katao karing lalaking at syukarin. Nga ng Jesus karing alagad, paluklukan nyo lang makagrupong tiyalim ang pulo katao. May mintula ring alagad at pepaluklukan do ring sablang. Kinuha ng Jesus ding 5 tinape ang pongadwang asan. Tinalangaya king banwa at pepasalamat king Diyos para kareti. Piraso na la at sakano din wang karing alagad, bani pamye na la karing tao. Ilangan, menganlangan at kinabsi. Labila pangadwang kaying dingakat mo daring alagad, inyang tinipon do ring tinape, atagan daring tao. Kalugrang kong kabata ding mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Ganiti pong masanting kayabakan. Palakpakan tayo pa nga pong Ginoo, mayap abak po kekayngan. Magrasya at makabaldugan na abak kekatamungan. Piyesta na po ning solemnidad ning kakamal-kamalan na katawan at daya ng Kristo. King Domingo nga iti, o ininamo po yung last kaya katang pagmasusya na piyesta na ng Misteryo Pascual, kaya but next Sunday, magbalik tayo na po kayong karaniwan na panahon. Ne po, makabayang karaniwan na panahon hanggang November, bayo Kristong Hari. Nyapin, at yutaking kalibugtanan ng banwa, dyan ngayon, papupusting dyan, nya anekasanting, makasentruya. Bala mo talagang si Jempo Doren, ining kaya katamong tauling piyesta, pamit na, libuta di at the same time, yung pekarurok na yung kekatamong sa salpantayanan. Bala niyo po, king amanong Latin, dening mga katwa balude. Itong sabihin meng kakamal-kamalan na katawan na daya ng Kristo. Bakit? Kanita po yung misa Latin. Potang magkomunyon niya, yung balang metong, Latin mo naman. Naning austa mo kaniting pesta, Corpus Christi. Nga tamo, ne? Corpus Christi. Niya po tang lumapit lagi ang komunyon ganiting pari, Corpus Christi, napakibatiyo, Amen. Corpus Christi, Amen. Buti nang sabihan, katawan ng Kristo, Amen. Katawan ng Kristo, Amen. Pakibat tamo ito. Bakit? Pagtakan ko, at mangailangan pa mong metong piyesta, emphasize niya po ining katawan at daya ng Kristo. Kaya, duplication niya yung Webi Santo o ining pegmasusyan tamo. Webi Santo, yung lakwaning Jesus, ining sakramento. At the same time, wali kay Batanita ating pamagbihili king Santissimo. At potang mo naman, kay Bataning Communion, kay katayang pugayan ni Kristo, king Santissimo Sacramento, king Ausantang Benediction. Nepo, poto, kay Bataning Communion, ngayon piyasa ng Corpus Christi. Bakit nga ako, Ben? At mga kailangan tapang metong piyesta kaya redundant redundant balang over, sobrang. Kasi balang magmisa tamo, talaga naman, kaya katayang pupugayan ni Jesus, king kayong katawan at daya, yung likwa ng sakramento kaya katamo. At niya po kasing dake, king church historian, nepo. There was a point in our church history, kasi kaya katamong pupugayan, the real presence. Paniwalan tamo itang Kristiyanong Katoliko, Jesus at Chuya. Keningan nyo na ning tinapin pong alak, kingausan tamong transubstantiation, maging katawan at daya na lang ni ginutang Yesu Kristo. Kaya nga na ching faith ken, nepo. Unang dinatang king Santa Iglesia, ma-challenge siya during medieval ages in the 12th century.
lalong-lalo na niyang 15th century reng protestante dinatangla. Usting kay kayong panwalan nga ng Martin Luther. Bagus paring Agustino yan, ne po. Usting panwalan tamo. Ala niya man ni Kristo, simbolo ya mo ita. Alya simbolo. Panwalan tam ya mismo. In kay katamong tatanggapan, katawan at daya. Uling, emumituro. Itamo sa salpantianan at bibiyayan tamo mabiyaya. In presensya ng Jesus, panay kong titimid kay kayo, at siging balang metong kay katampo at ang kaibat na niti, itamo man papakanta mo. Kasin kabud ka tatanggap, ay kulang ito. Nya king kay katang gospel, the multiplication of the loaves, ne? King ebanghelyo na pong San Lucas. Kini sinabi na, ikayo mismo, di ninyo nga panganda. Deni po kasing alagad, uling ano karakal. Imagine, more than 5,000. Lalaki la paporeta, ne? O neng kaya binanong Jesus, pati nga pon, adwang aldo. Isipan da, potang mga liuna, lala ng pamangan. Paulian nyo no po rin tao. Papuntalan nyo lala karingalo ang balen. Alata ng pamangan. At the same time, potang mga liula po, keng danap dening tao. At paulian nyo no po, na sinabi ng Jesus, ikay mismo, adi ninyong apangan na. You yourselves can feed them. At inta pala, pero itapin, aning kay timong pamaging makasarili. Kalugrang kong kapatad, adwang bage, kining kay katamong sa salpantianan. Muna, ing ginutang Yesu Kristo, yapin ing pamanganing kay katang bie. Lawin nyo, karakala pwedeng memento. Memento, bro, sabihan, legacy. Pwede nang lakwan kay katamban maging tanda, ning kay nga nangangang presensya. Dini mo ang kaya nakanta mo. Potang yung jowaring, labs da, burida parereng akakit o atatagkil. Kaya di na nin teddy bear. Itang teddy bear ng ito, yung kaul-kaula na ba? Anta bala mo, joya, presente ka rin. O kaya, chocolate, ne? Then chocolate, edo ka kanan, burida akakit niya mo ba? Anta, bala mo panamdaman ng atsuya, kaya bera. O nung kanaan man ito, ay maswelo yan. Pero kay katamong Kristiyano, naning memento o legacy o emo kabud legacy, yan mismo papanatilyanin kayang presensya, kapamilatanan ning kayang pamamye, ning kayang katawan at daya. At tatandaan niyo po, inya pong minuunang Jesus Last Supper la, kitang second reading tamo, 1 Corinthians, ne? Ing pekamatuang sitas na ning ausan tamong transubstantiation. Ewari, agyang king John chapter 6 nga ng Jesus, ninamang mangan king laman ko at minum king daya ko, migabeya nga langanggo. O di nga lo, di ang tinyan. Siraya tabon to king tao ngayon, biya na kaning laman, gawa na katang cannibals, biya na kaning daya na, ba, o papapakanin kayang flesh and blood, gawa na katang cannibals. O neng later, at tandahin king Last Supper, tapin, kitang Luke chapter 16, kingwaning Jesus yung tinape, piraso ne, binyen ni karela. Sinabi na, tinaping sa tatal na ng ginutang Yesu Cristo during the Last Supper. Tinaping ni Cordero, na sinabi na, tanggapan niya iti, ikayo nga nat kanan niya. Iting kanakong katawan. Na sinabing iting tinape. Ali, tinaping tatal na, no? Pero sinabi na, iting kanakong katawan, amidawon para kay kayo. That's it. Ken John chapter 6, ibiking ka na akong katawan para kay kayo. Kadwa, kinuhaning kalis, mipdo yung alak, tanggapan niya, iti ko nga nat inuman niya. Iting kalis, ting ka na akong daya. Na sinabi ni kalis, ting ka na akong alak, ali, daya, amibubu para kay kayo, para karing sablang tao. Then later, daptan niyo iti, bilang kapigaganakan ka na ako. Do this in memory of me. Nya pinuiteng memento, sinabi ko, lalakwanin kay Jesus, kayong mismong katawan at daya, bang kanita, paramdam na kayang presensya. King balang metong at metong kay katamo. Nya sana kay katang Kristyanong Katoliko, sana ining kay katang sikanan. Salamat kay ngaldo si Simba. Diyan kay ting ano kasipag. Agyang ning kay pilan-pilan lamo, pero ating metong may kapagsalita. Po kompleting patingapon ko, nung ko po simba. Wow, very good, ne? At kay katamo naman, at yung ni Keti, po kompleting paraminggo ko, nung ko simba, nung tanggapan ni Kristo. Wow,
O yan, ing kekatamong sa salpantianan at biye. Baluta naman, ing pamangan, ing mabiye, sikanan kekatamo. Nung ikamangan namano ka, mate, ali, mangina ka pa mo. After 7 days, mama. Naman taming mate-mate ka. At mag-abstinta mo pong atinta mo ng ngausan ayun. No? Ali, after 7 or 2 weeks, isungay ka mamangan, mate ka. Mangina ka pa, mga lambot ka, kapat mate ka. Nya, ing pamangan, kailangan tayangan. Even Mahatma Gandhi said, for the hungry, God can only come in a form of bread. Nga na. Karing taong danupan, ing Diyos maranas siya mo kapaminatanan ing tinape o ing pamangan. Nya Kristo yan babiyene kay katamo. Sana panandaman tayo, ing pamananggap tamo kaniting komunyon, kalugurang kong kapatad, yapining mismong pamangan ababiyene ng Diyos kay katamo, makasikan. At tandaan niyo po niyang muna akong mag-communion, ingkay kayong first communion. Yak po kasi matanda ko eh. I was gifted with agyang itang manibat grade 5 ko, balo ko may ngapalyari ka na ako. Misan, pepakay kayong psychologist ini. Ingay ka na ka ng milyari kayong biya ko, balo ko. Manibat grade 5 ko, hanggang kay. Munang po lang masanting. Ating mature ang milyari kayong biya tamo, burita ng kalingwan, pero balok pa po ita. Manibat grade 5 ko, balo ko may ngapalyari kayong biya ko. Yan yung mag-first communion kami. Balo ko pa ita, pati piblas ko, pati itang first confession. Father Felipe Diaz yung magpa-confess ka na ako. Makaya mo naman, taga-Betis ko po, ne? Sana Kenny po potang mag-first communion kami, ating Philippine Mission Building ka rin, kiking lelenan ng Santa Clara, sa kandane po ita, ne? At mag-recollection kaya pa mo. Bayo kaya po tanggap kayong communion, dalada kaya ka rin, pati nga po, pakananda kami, kaya ba't sa ganada kaya pong mosikos? Mialo-ala pong stations din, adwalang mosikos, ne? Iyatad na kayong pisamban. Potang kayo na kayo ka-excited. Tanggap kami king banal na communion. Mag-nervous ka, ne? Potang tanggapan mo yung communion, Diyos ko. Lumapit ka, mag-nervous ka. At the same time, sabihin mo yung amen, mag-nervous ka. Nanitang nervous sa ita, yapining kikatang excitement at the same time, pamananggap takot kay nga pong Ginoo. King Latin ausanda, mysterium tremendum et fascinosum, nga na, ne? Daranasan niyo pa po ito, EMDC ita, potang magpa-communion kayo, ni kayo may man buring tagkilan, nitang hostya. Balo mo yung katawan ng Kristo, ita, ne? O ngayon, uling masyado ng malambot, very masyado niyang ordinary kay katamo. Pero sana panandaman tamo. Diyan kayo pong mag-communion po ito. Panandaman tamo po tang Kristo at kanan tayo, lungubiyaking kay katang puso. O ini pa po, ating masanding nga sinabi ng St. Paul, Galatians 2 verse 20, when I receive you, O Lord, O Christ, it is not I who lives in me, but it is Christ who lives in me. Potang tatanggapan king Diyos, aluwa na ako yung mabibiye king sarili ko, nunay Kristo na yung mabibiye king biye ko nga na. Sana mo kayo mo naman kay katamo. At katatulyan na punto, the Eucharist transforms us nga na, ne? Ing banal Eucharistia, babayo na katamo. Babayo na katamo, king kay katang pamamangan. Lanyo, physically, ning mamangan tamo, natural, may kasikan ng tamo. Taba ka nung sumobra naman. Nung kulang ka pamangan, maging malnourished na ka man. Babayo na katamo, potang king kay katang pami, biye-biye, maging ika nung naning kakanan mo. Ning sinabi ka nito, St. Augustine mo naman, we are what we eat. Nga na, ne? Maging ita mo, itang tatanggapan tamo. Nya potang lawen nyo, potang matako ka keng mayo mo, sugar, matamis. Nang malyari kay ka, may kasakit kang diabetes. Makaya mo naman, nung matako na ka man, keng malat. Datang pa na may kasakit ka keng bato. Ale. Nung pane-cholesterol, nyapin balo niya, lawen nyo po rin deng aso, deng tigri, deng leon, nang kakanandaren, karni. Carnivorous lang, ne? Nya pinano katapang, ano kabagsit. Nya palay tatang ka nito, paning mapalya buntok, panay ang karni, kakanana, chicharon, ay sisig, ay, nya bagyang kabit, alay pasensya. Paning mapalya buntok, we are what we eat. Nung nanong kakanan mo, maging ikay ta. Nya pala makanya, ne? Maka mo naman, kay Eucharistia.
Potang yung challenge na nini, potang tatanggapan tayo, Kristo, kalukurang ko kapatad, tapin ibayo na katamo. Lonyo, emo physically, babayo na katamo. Even psychologically. Potang abiyabi at ang mamangan, yung pamiyabi lalalam. Food can unite people. Igay pong may papamilya, may nanagran ko pa pong mamangan. Sabay-sabay pa po ba kayong kumakain? Ngayon ang nangyayari, pangananing makipangan. Yung mga kabataan, magkukulong sa kwarto, yan, may gadget, may laptop. Maghapon, magdamag, sila nandun, di mo nakikisama sa kanilang pamilya. Importante yung pagsasalo-salo. Hindi lamang pagkain sa sarili, ito ay nakakapagbago din para sa atin. King pamilya, karing pamisulo-sulong abi-abi, titigit yung pamikakalugod, ne? Sana kay katamo, panikwanan tang abi-abi mamangan. Nengkay, miusungeni, paka styro mo naman, nengkay ting meeting, o kaya, piyesta na ning kitang dati kong parokya, yan, piyesta ng Sagradang Puso, piyesta ng San Antonio, piyesta ng Nina Apong Iro. O ning babeda ngayon, paka styro na po, ayan, styro, pakapak na. O ning mag-meeting kami, siglulo langan, kitang pakapakapamangan. Kaya lang salu-salo panulida na mo. Ot megsadya ko pang pamangan nung walang salu-salo. Nga ko, ane? Makatigit mo naman. Itang miyabiyabi ang misulo-sulo, mamangan. At makay mo naman, king spiritually, kaya katamo, makakapagpabago bayo mo naman. Lawen yun. Di nga luwa, potang sabyenda. Migbaying meto nga tao ng sabyenda, ba, nano nga panganan ng tao ngayon nga ran, eh? Na nga pangana, ot ngayon migbayo ya. Nano nga pangana, ot dati, ani kay responsible, ngayon responsable ni king kayang pamibiyebe. Ba, nano nga pangana, bigla yang melago at menayan. Na nga pangana, bigla yang menaliwa, pamiasta. Bigla niyang titiman ngayon, dati makasimangot ya. Bigla, may ganakaya, may sipag at maging mapamaya. Nano nga pangana, o yan ing pamangan, babayo na katamo. Lalo na saning challenge, kang Kristo, king kayang banal na katawan at dayan. Poto, magpila tamo, tanggapan tayong banal na katawan at dayan ng Kristo, pakibata mo, amen. Sana pin ng mana ni Jesus, pepapakan niya, inisiping sarili na, bigyan ng sarili na karingaliwa, katawan at daya, ban maging sikanan, at biyeta mo, makain mo naman, kaya rin na makibatang amen, buri ng 7 ita mo man, dake nakatamo ning katawan ng Kristo. King 1 Corinthians 12, we are the body of Christ, nga ng San Pablo. Balang metong kay katamo yung kayang gamat, yung kayang bitis, yung kayang pamakiramdam, makay mo naman sana, balang metong kay katamo, kaluwal tamo kaniting pisamban, kaniting shrine, potang tanggapan tayo, Jesus, maging dake nakatama ning kayang katawan, pakan, pakabsi, mamiyesi kanan, mamiye pag-asa, at mamiye kamasalan. Karing taong daranop, karing taong may lako pag-asa, karing taong may lalako biye. Sana pin. Kaya rin na ning misa, sabihan ng pari, ing misa mi daw ne, maging pamangan tamo naman, para karing sabla. Amen. Talakad tapo ngayon, ipasyag tayong kay katang kasalpantianan. Sasalpantaya ko, king Diyos, ipang lubos may paya. Di na lang king banwatiato. At kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong nga ginutam. Pengagliging upaya ning banal ay Espiritu. Mibait kang doon ng Mariang Birhen. Di nasa alam ng upayang Poncio Pilato. Tinipaya karing mete. Pepay sa banwa, makaluklok, wananing Diyos, ipang labos may paya. Iba't ka rin magbalik yan naman keti. Ban mo kum, karing mabiyat me, kung yan mati. Sasalpan tayo ko, King Banal Espiritu. King pamisamak ding banal, King pamakaw ding kasalanan, King pangasublirang meding mete. Kapatad, manalangin tamo King ginutang Heso Kristo, ape para kal karing tinape, para karing danupan, at magnasang misan metong karing tao, makapadurot King metong mong dulang ngatang manalangin. Gino, maging tinape na kasana ning biyeme. Isasan metong kasalpantayan, kimabilo kay Iglesia,
Ginoo, maging tinape na kasana ning biyemi. Isasamiento, ingyeto malugod, yung sablang susuyo. Manalangin tamo, king agdoda kaniya. Otang isablang balaya ng bansa. Ato pasundin sika ng lugod, yung metong at metong. Inya nga tamong manalangin. Ginoo, maging tinape na kasana ning biyemi. Isasamiento, ingyeto lang tula, yung sablang anak, aming primera, komunyon, imbang mag-ibig. Ipanalangin tamo, impotong darat ng kasakitan, manatili ng tapat ng Ginoo, niya nga tamong manalangin. Ginoo, maging tinape na kasana ning biyemi. Isasanmiento ng kaligaligan, daring daralan ng kasakitan, paulinin dalo, pagsalbat sakit. Manalangin tamo ng Ginoo, baning aldo tatang iya, konting sablang minilan ng katuliran, at akit ng magalang, karenang dignidad. Niya nga tamong manalangin. Ginoo, maging tinape na kasana ning biyemi. Isasamiento ng himyeto ang paming kakaluhuran. Kaniti at karing sablang komunidad kristyana. Manalangin tamong Ginoo, pahinti katamong Karstiya, maging migit ang magi at pasulungan na hindi katamong lugod. Inya nga tamong manalangin. Ginoo, maging tinape na kasana ning biyemi. Tanggapana sana ng Diyos ang kapasalamatan tamo. Bibino sa aking karyanan maligay at tamong miyang nabi. Ipanalangin tala ng Ginoo. Ginoo, maging tinape na kasana ning biyemi. O Ginoong Yesus, binye mo kay kaming kabilugan mong sarili. Gawin mo kayong tandahanin kay kang lugod at sopan mo kayong miye para king metong at metong kapamilatan ng Kristong Ginoo mi.